Merhaba arkadaşlar. Bu videoda CNC kasası yapacağım. Kasa derken şundan bahsediyorum. Yani bir CNC kasası oluşturacağım arkadaşlar. Uç kısmını farklı türevlerle değiştirebileceksiniz. Şöyle ki ben ilk olarak CNC plotter yapacağım. Yani CNC çizim makinesi. Ondan sonra arkadaşlar CNC lazer yapacağım. Yani markalama makinesi. Ama şöyle ki ben normalde direkt lazer yapacaktım bu kasadan. Karbon henüz gelmedi arkadaşlar. Yurt dışından 2,5 wattlık bir lazer diyot aldım arkadaşlar. Gelmediği için bu videoda plotter oluşturacağım. Ardından lazerim geldikten sonra o plotter'ı CNC markalama makinesini CNC lazere çevireceğim arkadaşlar. Ve üçüncü olarak en sonda Dremel yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Dremel'de bildiğiniz gibi tahta oyma, alüminyum oyma gibi işlemleri var. İstediğiniz parçaya göre onu yapmayı düşünüyorum. Ama tabii CNC Dremel'de şöyle bir durum var. Bu kasaya ekstra Z ekseni eklememiz gerekiyor. Onu da yapınca zaten videoda tekrardan göstereceğim. Onun ardından arkadaşlar şöyle 3D parçalarım var arkadaşlar benim. Bunu 3D yazıcıdan bastırdım. Şöyle bunların iç doluluk oranları %80. %80 olma sebebi arkadaşlar. Eğer tabii ki CNC lazer ve plotter'da fazla bir sıkıntı yaratmaz. Normal %20 olsa da. %80 basma sebebim eğer Dremel yaparsam arkadaşlar biliyorsunuz ki fazla titreşim var CNC Dremellerde. Bu yüzden %80 bastım parçalar esnemesin diye. Zaten bunların STL dosyalarını açıklama linkinde vereceğim. Ayrıca burada gördüğünüz bütün malzemelerin arkadaşlar ne kadar kaç adet almanız gerektiğini tek tek liste halinde size vereceğim arkadaşlar. O liste halinde direkt sipariş verebilirsiniz. Evet, onun dışında arkadaşlar bu videoda normalde biliyorsunuz ki ben videolarımda mekaniğin montajını tek tek yapıyorum. Bu videoda yapmayacağım. Çünkü ben bu CNC kasasının 3 boyutlu çizimini yaptım arkadaşlar. Çizimini yaptıktan sonra aklıma geldi. Bunun simülasyonunu yapsam nasıl olur? Yani montaj simülasyonunu ve montaj simülasyonu da yaptım arkadaşlar. Sonra baktım ki montaj simülasyonundan göstermem hangi parça nereye takılıyor. Normalde göstermemden çok daha kolay ve daha açıklayıcı ve daha kısa oldu arkadaşlar. Bu yüzden ileriki videolarımda belki artık mekanik montajları bilgisayarda simülasyon ortamında gösterebilirim arkadaşlar. Daha açıklayıcı oluyor. Evet, şimdi simülasyona geçelim.
Evet arkadaşlar, montaj simülasyonunda gördüğünüz gibi ben montajı tamamladım. Şöyle kontrol edelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde sola sağa ve ileri geri gidiyor. Hiç sıkıntısız. Evet. Şimdi arkadaşlar kalemlik bölümünü takacağım. Şurada gördüğünüz kısma. Evet. Burada normalde simülasyonda gördüğünüz gibi şu kısım yok arkadaşlar. Bu kısmı sonradan ben taktım kalemlik tasarımda. Bunun açıklama kısmında indirme linkini vereceğim arkadaşlar size, STL dosyasının. Bunun takımı çok basit. Direkt baskıya aldım. Şurada gördüğünüz M340'a 2 tane vida ile buraya sabitledim. Bu kadar arkadaşlar. Ardından şu üst kısmına servo motorumu koydum. Servo motorumu ben 60 derecelik hareket yapacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Sonra ilk çalıştırmamı yaptım ve servo otomatik olarak 0. dereceye geldi. Sonra 60. dereceye üste kalkacak. 0. dereceye gelince arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde şu üstündeki kısmı servo motoruma takıp vidaladım arkadaşlar ve bu derecede kaldı. Siz de ilk çalıştırmada bu servo motoru yapıştırmadan önce bu kısmı ayarlarsınız arkadaşlar. Çok basit bir şey zaten. Otomatik bir şekilde olacaktır o da. Sonra arkadaşlar yazıcımdan böyle parçalar bastım 3D yazıcıdan. Bu bizim kalemlik tasarımımız. Yani Z eksenimiz yukarı aşağı hareket edecek. Şöyle ki arkadaşlar 1, 2, şu uzun kısım 3. Bu 3 ayrı parça arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısım. İlk olarak bunu çıkarttım. Gördüğünüz gibi burada 3 tane delik var. Direkt geçirme olarak sanki Lego parçası yapıyormuş gibi. Yani Lego gibi direkt takıp bu ikisini sabitleyebilirsiniz. Onun dışında şu parça kalemimizi tutacak parça arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz gibi metrik 3'e 10 4 tane vida ile direkt bu parçayı buraya sabitledim. Anlatmaya gerek görmüyorum. Çok basit bir şey. Evet, bu parçayı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi kalemlik tasarıma ekleyeceğim parçayı. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Önce parçamızı koyuyoruz. Bu yay çok önemli arkadaşlar. Yayımızı koyuyoruz şu kısma. Evet, ardından arkadaşlar bunlar metrik 3'e mil aslında ama ben 3'te yazıdan bastım. Eğer elinizde metrik 3 bir mil varsa metal, onu da kullanabilirsiniz ama 3'te yazıdan bastım bunu. Bu da iş görüyor. Bunu açıklama kısmında yine STL halini vereceğim size arkadaşlar. Direkt şuradan geçiriyoruz yayımızın arasından. Ardından diğer mili de geçiriyoruz arkadaşlar. Gayet basit. Evet, gördüğünüz gibi kalemlik tasarımımız bitti. Şu kısmı arkadaşlar kalemimizi koyuyoruz direkt. Şöyle gevşetelim şurayı. Evet. Kalemimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ve direkt şurayı döndürerek sıkıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kalemlik tasarımımız da bitti arkadaşlar. Şöyle ben bunun elektronik ve yazılım kısmını yaptım arkadaşlar. Ama size göstermeye gerek görmüyorum. Çünkü önceden bir videomda ben çok detaylı bir şekilde bu CNC çizim makinesinin elektronik ve yazılım kısmını anlattım arkadaşlar. O videoyu açıklama kısmında size yazacağım. Oradan elektronik ve yazılım kısmını yapabilirsiniz bu CNC plotter'ın. Evet, şimdi CNC plotter'ımızın her şeyi tamam arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bu bir CNC kasası. Bir sonraki videomda lazerli halini yapacağım. Yani şu kısmı değiştireceğim sadece. Sonra da dramelli halini. Onda da bir tane step motorla Z ekseni eklerim. Evet, şimdi ilk çalıştırmamızı yapalım. Bakalım nasıl çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi CNC plotter'ımızı ufaktan deneyelim bir.